Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. December ni 26, 2025, cacawn ning ani i kan rel hngami Baibal. Lamkaltu a ngan paruk a hme pariat in pahra, a ngan pasarih a hme 54 in 59 tiang. Stephen an tlaih. Pathian nih thluachuahnak tampi a pekmi le ṭhawnnak in a khatmi Stephen nih khan mizapi lakah khan a liannganmi khuaruahharnak le hmelchunhnak kha a ser hna. Sihmanhsehlaw mi cheukhat nih amah cu an al. Cu hna cu sal luat hna pumhnak inn tiah timi i aa pum tawnmi kha an si i cu hna lakah cun Sairin le Alexandria in a rami Judah mi kha an i tel. Cu hna le Silisia le Asia in a rami Judah mi hna nih khan Stephen cu bia an hun al. Sihmanhsehlaw Thlarau nih Stephen cu fimnak kha a pek caah bia a chim tikah an tei kho lo. Stephen lung in an cheh. Stephen bia kha khawngsil pawl nih cun an theih tikah a henh in a henh hna i an hacang lawng kha an rial ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in a khatmi Stephen nih khan van lei khi a hun zoh i Pathian sunparnak kha a hmuh i Jesuh cu Pathian orhlei kam ah a dir kha a hmuh. Aa thawh i, "Zohhmanh u, vancung aa hun i Pathian orhlei kam ah Mi Fapa a dir kha ka hmuh," tiah a ti. Cu bia an theih tikah fakpi in an au i an kut in an hna kha an i phih i an hei zuanhnawh i khuachung khan lengah an hnuh i lung in an va cheh. Cutiin lung in a cheptu hna nih cun an puan kha tlangval pakhat a min Saul a simi kehram ah khan an i chiah. Lung in an chehchih lengmang lioah cun Stephen nih, "Bawipa Jesuh, ka thlarau cu nangmah nih cohlang ko," tiin a au. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pahra a hme 17 in 22. An in tlaih hna lai i zung ah an in chuahpi hna lai. Pumhnak inn ah an in chuahpi hna lai i an in tuk hna lai. Cucaah vaa ralring u. Uktu bawi hna hmai le siangpahrang hna hmaiah keimah ruangah an in chuahpi hna lai i annih cu le Jentail mi hna kha thawngṭha kha nan chimh hna lai. Nan bia an in ceih hna tikah zeidah ka chim lai ti le zeitindah ka chim lai ti kha nan khuaruah va har hlah u. A caan a phak tikah chim ding cu pek nan si te ko lai. Zeicahtiah nan chimmi bia cu nanmah bia a si lai lo, nan chung i bia a chimtu nan Pa Thlarau nih aan pekmi hna bia a si lai. Mi nih anmah unau lila kha thah awkah mi an tlaihter hna lai. Cun pale zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam in an fale cungah an tuah lai. Fale zong nih khan an nule le an pale kha an doh hna lai i mi kha an thahter hna lai. Mikip nih nannih cu keimah ruangah an in huat hna lai. Sihmanhsehlaw a dongh tiangin aa tlaih pengmi cu khamhnak nan hmu lai. Bawipa thawngṭha bia a si. December ni 26, Saint Stephen, the First Martyr. Hmasa bik Martyr a simi Saint Stephen cu hmasa bik bupi chung i minlang deuhmi deacon pasarih chungah aa tel vemi a si. Pathian ṭhawnnak in a khat i mizapi hmaiah khuaruahhar nganpi hna a rak tuah. Fimthiamnak he a tling i lungthin thiang in a chimmi bia cu ahohmanh nih saupi an celh kho lo. Cu bantuk ṭhawnnak ruangah Judah mi hna nih an nahchuah. An thin a khenh hna i Stephen kha ningzah thlaih dingah biaceih zung ah an chuahpi. Asinain Stephen a mithmai cu vancungmi bantukin a tleu i, "Nannih cu nan pupa hna bantukin Thiang Thlarau kha nan doh zungzal. Profet hna i sersat hremnak a ing lomi nan pupa an um bal maw?" tiah a dir i a ti hna. Cu bia a theimi biaceihtu chungtel hna cu an thin a hung i a cungah lungtling loin an hacang rial in a tuah hna. Asinain Thiang Thlarau he a khatmi Stephen cu van lei khi zoh in, "Zohhmanh, vancung innka aa hun i Mi Fapa cu Pathian orhlei kam i a ṭhut kha ka hmuh," tiah a hmuhmi langhnak kha a chim. Stephen hmuhmi kha annih nih an hmuh ve lo tikah an thin a hung tuk i Stephen kha khualeng ah an hruai hnuah lung in cheh hram an thawk. Stephen nih Pathian sinah Jesuh, "Ka thlarau kha rak ka lakpiak ko, Bawipa," tiah a hal. Cun a khuk aa bilh i aw thangpi in, Bawipa Pathian, Hi mi hna an sualnak hi cinkenpiak hna hlah tiah chiatser in a chim buin a thi. Lamkaltu a ngan pasarih a hme 59. Nihin December thla ni 26 cacawn ning nga ni a si. Mithiang Stephen puai zong a si. Cucaah Mithiang Stephen hi zumnak le Pathian ruangah thihnak inmi mithiang kan ti. Inn Baibal kan relnak ah lamkaltu a ngan paruk a hme pariat in pahra, a ngan pasarih a hme 54 in 59 tiang kha nihin ah Baibal hmasa kan rel. Hi thawngṭha bia la kha Matthai a ngan pahra a hme 17 in 22 tiang. Cucaah thawngṭha bia kan ngai hmasa lai. An i tlai hna lai i zung ah an i chuahpi hna lai. Pumhnak inn ah an i chuahpi hna lai i an i tuk hna lai. Cucaah vaa ralring u. Uktu bawi hna hmai le siangpahrang hna hmai ah keimah ruangah an i chuahpi hna lai i annih cu Jentail mi hna kha thawngṭha kha nan chim hna lai. Nan bia an i ceih hna tikah zeidah ka chim lai ti le zeitindah ka chim lai ti kha nan khuaruah va har hlah u. A caan a phak tikah chim ding cu pek nan si te ko lai. Zeicahtiah nan chimmi bia cu nanmah bia a si lo, nan chung i bia a chimtu nan Pa Thlarau nih an pekmi hna bia a si. Mi nih anmah unau lila kha thah awkah mi an tlai hna lai. Cun pale zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam i an fale cungah an tuah lai. Fale zong nih khan an nule le an pale kha an do hna lai i mi kha an thahter hna lai. Mikip nih nannih cu keimah ruangah an i huat hna lai, sihmanhsehlaw a dong tein a tlai pengmi cu khamnak nan hmu lai. Nihin mithiang Stephen kong tlawmpal kan i ruah ahcun Jesuh Khrih kong ah hin hmasa bik ah thahnak kha a ra inmi kha a si. Hi anmah Israel miphun pawl, Judah miphun pawl zumnak le anmah an tuahning vialte kha Khrih nunnak he a kar ti ahcun amah kha nihin ah an huat. Khrih zumtu si, Khrih zumnak tu kha um ti ah kha amah kha an rak huat. Sihmanhsehlaw Stephen in cu Khrih lawng kha ka Pathian a si, ka Bawipa a si ra ti i amah i a nunnak vialte kha Pathian kha pek. Cucaah Israel miphun pawl lakah hin mithiang Paul zong mah lio kha an thah lio khan tlaih. Anmah i an nunnak le anmah Israel miphun pawl le cun hika hi Rom miphun pawl karlak ti an nunzia te thawngṭha bia kha a rak kar tiah cu Stephen kha council pawl kha an va chim i council pawl nih khan an tlaiter i a bik ah kan chim ahcun lung i an check i a thi. Mah ti ah khan Stephen in zeidah a chim? Thiang Thlarau i a khat i van lei khi a hun zoh i Pathian sungparnak kha a hmung i Jesuh cu Pathian orhlei kam ah a dir kha a hmung ti. Cucu Jesuh Khrih kha Pathian orhlei kam ah a dir ti zong kha mah lio can te chungah kha a mit kha a hmung. I a lung kha lawm ngai i Stephen in cu zeidah ti lung i an chek i an tha lio pi ah kha ka thlarau cu nangmah nih cohlan ko Bawipa ti Jesuh kha a ap. Cucu nihin ah Baibal kan relmi le Khrihfa kan nun hi zia kan zoh tiah cu vawlei ka hi Stephen bantuk i a nun khomi kan um maw? Stephen bantuk in hin ah Pathian lamhruainak in Khrih a zum taktakmi kan um maw? Nangmah le keimah hi mah tiang khan zumhnak kan ngei kho maw? Atu lio ah hin nangmah i Jesuh Khrih na zum ruangah kan tha lai, thong kan tla lai tiah cu ka thla ko, ka tha ko, Stephen bantuk kan ti ngam lai maw? Kan i pheng lai maw? Cucu nihin ah kan dirhmun te kha, vawlei kan nunnak kan dirhmun te kha kan zoh ti ah cucaah thawngṭha bia chungah kha kan zoh ti ah hin Matthai chungah fiang tein aa ṭial ko kha. Mi nih anmah unau lila kha thah awkah mi an tlaihter lai. Pa le zong fale zong kha mah ti khan tuah lai. Sihmanhsehlaw ti hlah u. Upa hmai ah an tlaih lai in zeidah ka chim lai ti zong ka va ti hlah u. Khrih nih a cawnpiak hna. Keimah ruangah mikim nih nannih cu keimah ruangah an in huat hna lai. Sihmanhsehlaw a dong tein a hmun min a tlai pen min cu khamnak nan hmu lai ti. Nih khamnak kan hmuh ding ca zeidah si? Pathian kan bochan lai, Pathian kan zum lai. A dong tiin zei bantuk tu faran harnak kan i zong ah zei bantuk vawleipi ah hin kan lungre thei zong ah kan nunnak vialte pek ding ding ah cu bantuk in kan i tong tikah zeidah kan tuah lai? Bawipa lawng kha Stephen bantuk i Bawipa ka nunnak vialte ka thlarau cung nangmah ka tat nangmah ta ka si timi zumnak taktak le Pathian kha nihin ah kan i bochan taktak ahcun Pathian a bochanmi le Pathian zum taktakmi ti cu nihin ah Khari nih a mi thiang hna sinin kha a kan cawnpiak zungzal i Pathian nun ah a nunmi kan si nakhnga cucaah Jesuh Khrih ah a nunmi kan si nakhnga le Bawipa ka thlarau cu na kut chungah kan pe Pathian kha kan nunnak vialte le kan thlarau vialte a pekmi zungzal simi nunnak ah kha i hrawm cio usih. Bawipa Jesuh Khrih vailam ti lo cu hlawpi ding dang tlaihchan ka ngei lo. Cu vailam thawng cun kei cu vawlei ca a thimi ka si. Vawlei zong a thi ve. Jesuh Khrih lawng hi a ka dawtu bawi, amah sin ti lo hnangamnak um lo. Jesuh Khrih min lawng kei caah khamnak, amah min lawng hi ka thangṭhat ko lai. Vawlei kalnak in zul kan duh Bawipa, mah zawn ruahnak le nuamhnak kaltak in thangṭhat mualphonak sersatnak lakah mah thihnak vailam pucu kai thim e. Jesuh Khrih lawng hi a ka dawtu bawi, amah sin ti lo hnangamnak um lo. Jesuh Khrih min dawh kei caah khamnak, amah min lawng hi ka thangṭhat ko lai. Atu cu innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Ziaza ding tein a ummi hna, a ding lomi hna hlennak in nannih zong lemsoinak lam nan zulh i daite nan umnak in nan i thlennak hnga lo, hi thil hna kha a theih chung cangmi sinak in mah pum kha i zohkhenh u. Johan ukhatnak a ngan pathum a hme 17 in 18. Nupi sung Susanna. Baibal hlun ah ziaza ṭhatnak he a tling i ningcang lo umnak kha a fih i a nunnak he thlen in ziaṭhat a thianhlimnak kha a kilvengmi Judah chungkhat nupi sung Susanna kong kha roca in an rak ṭial. Jew biaceih bawi pahnih cu aa dawh ngaingaimi nu, va a ngei cangmi Susanna kha a dum chungah rap chiah bantuk tuaktan in an ṭhih i annih he i nuamh dingin an rak lem. Susanna kha kan duhnak na zulh lo ahcun midang pakhat he nupa sualnak an tuah timi upade ningin tazacuai na si lai tiah an rak ti. Midang he nupa sualnak tuah timi upadi he tazacuai a ingmi cu thih dantatnak in ding a si nain ziaza dinnak le a vapa cungah dinfelnak a ngeimi Susanna cu sual tuahmi nakin thihnak lam a rak i thim deuh. Biaceih bawi pahnih hna cu an duhnak a rak zul duh lomi Susanna cungah a hmaan lomi tehte an chuahter i thihdan an rak pek. Asinain ziaza ṭhatnak he a tlingmi nupi sung Susanna kha Pathian nih a rak khamh. Profet Daniel hmangin Susanna taza an cuainak kongah a hmaanmi thil kha a rak langhter i amah kha a rak luatter. A tlingmi nupi ṭha a si i a dingfel ziaza ṭhami nupi sung Susanna cu nupi a simi hna caah hmaihruai lam hmuhsaktu a rak si. Joseph. Jakob cu a fapa Josef kha aa dawh ngaimi angkileng a rak pek sual caah Josef a unau hna nih nahchuahnak fakpi in an rak ngeih. Amah kha thah dingin khua an rak khang nain a u upa bik Reuben nih a nawl hna ruangah Josef cu Izipt chawlet hna sinah tangka pia 30 in an rak zuar. Cu chawlet hna nih Izipt ram an phak tikah siangpahrang ralkap pa Potiphar an timi ralbawi pakhat sinah an rak zuar chin. Pathian cu a lungthin a thianghlimmi Josef kha thlua a rak chuah. Josef a bawipa cu Josef ṭuanvo a pekmi vialte teinak a hmuh kha a hmuh tikah a lung a si tuk i amah chungkhar dihlak he pehtlaimi kongkau vialte kha zumhbu tein ṭuanvo a rak hluai dih. Potiphar nupi cu hmasa ah Josef kha a rak tlaihchan ngaingai. Asinain mah nu nih Josef kha a forhfial i amah he ih dingin a rak i zuam nain a ngah lo caah Josef kha a rak huat. Cu huatnak cu amah kha harnak nganpi a ka pek khawh tiah Josef nih a rak hngalh ko nain midang nupi cungah sualnak tuah lo dingin a rak hrial. A hnu bik ahcun Potiphar nupi nih na um lo karah Josef nih tlaihhrem a ka timh tiah Potiphar kha a hlen i report a rak tuah. Potiphar cu Josef cungah a thin a hung tuk i thong a rak thlak. Biatak a hmaanmi kha khuachia bawipa nih a cawngh timi bia bang a dingfelmi Josef kha Pathian nih cun a rak khamh. A hnu bik ahcun Faro siangpahrang a mang kha Josef nih a sullam a rak lehpiak khawh caah thong chungin a rak luat i Faro siangpahrang nih Izipt ram uktu ah Josef kha a rak pek. Midang nupi kha sualpinak tuah loin a dingfelmi, ziaza dingmi Josef cu teinak tampi a rak hmuh. St. Louis of Gonzaga St. Louis Gonzaga cu thianghlim chung a luh hlan tein midang kha a mit hmanh in sual tuah lo dingin a thinlung le mithmuhnak kha a rak i uk khawh. Amah cu aa dawh tuk i duhtlai ngaimi a si tiah minthangmi nu Spain siangpahrang nupi kha naihniam tein kilvengtu rian a rak ṭuanmi a si. Nain mah nu nih zei bantuk muisam a ngeih timi kha dikthliar in a rak hngal lo. Zeicahtiah cun amah nu aa dawhnak ruangah mah nu kha mit le lungthin tal in sual ka tuah sual lai ti a phan caah kum hnih chung a rak kilven nain siangpahrang nu kha ṭha tein ka rak zohchet bal lo tiah a ti. A hnu ahcun mithiang nunnak kha a rak ngeih khawh. Saint Alexander the Great Minthang ngaimi Alexander the Great nunnak ah a ṭha le a ṭhalo aa pehzulh ko nain a tanglei sining ah thangṭhatnak a rak in kha kan hmuh. BC 300 kum 30 ah amah cu Persia siangpahrang Darius kha ral a rak tuk i a rak tei. Kha siangpahrang nupi kha ral thongtla ah a rak lak. Mah nu cu aa dawh tuk, iang a ngei tuk hringhran i mi a lemsawi kho tuk ti a si. Alexander the Great cu midang nupi cungah sual ka tuah sual lai ti a phang i a hmai zoh hrimhrim loin nan zohkhenh lai tiah a kuttang hna kha nawl a rak pek hna. Scipio Scipio Africanus an timi pa nih Carthage kha BC 146 ah ral a rak tuk i a rak tei hna ah khan aa dawh tuk hringhranmi salnu pakhat kha an rak pek. Scipio cu nunning ziaza a kilvengtu a rak si. Raltuknak hna ah a ral a ṭhat tuk bangin nunning cang ziaza ah dingfel tein le limhang ngei tein um a duhmi a si caah cu salnu cu sualpi loin a nu le a pa sinah a rak kuat ṭhan. Salnu te i a pa nih tangka in a rak tlanh ko nain cohlang duh loin mah nu lehthah tlawmhnak caah tiah a pek ṭhan tiah an ti. Dinfelnak felfai tein a ngeitu hna cu mi nih an upat zungzal hna ti a si. Pakhat lawnglawng a duh thiammi nu. Nikhat ah Persian siangpahrang Cyprus cu a rian ah aa zuam ngaimi sayamah Nurse Ci he a vapa kha siangpahrang pa he hmunkhat in rawl eiṭi dingah a sawm hna. Siangpahrang pa cu cu rawl einak puai ah duhnung ngaimi tlingte le ṭihzah ngaiin a cawngtu a miṭhi hna he a ra i rawl einak puai ah a rak i tel ve tikah mizapi hna cu siangpahrang pa i midang cung ruahter khawhnak influence kha an khuaruah a har ngaingai. Rawl einak puai in inn lei an rak phanh tikah si sayamah ci nurse nu kha a vapa nih siangpahrang pa kha zeitindah na hmuh ning a si tiah a hal i mah nu nih keimah mitpum nih ka dawtmi ka vapa sinin pelte hmanh aa ṭhen bal lo hen cu. Cucaah siangpahrang pa zohnak caan ka ngei lai. Ka dawt na um hnu cun Zei bantuk siangpahrang fapa zoh awk a herh ti lo cu ta, a tling cikcek cang si tiah a rak leh. Atu caan ahcun lothlo kutken cauk chungin thingthei dum ka tuah ve lai tiah timhlamhnak na ngeih tikah ruah dih awk a herhmi hna timi kong kan rak ngainak caan a si lai. Thingthei dum ka tuah ve lai tiah timhlamhnak na ngeih tikah ruah awk a herhmi hna a pakhatnak, hmunhma thimnak, kan cinnak ding hmun i a ummi hna minung nih duh cemmi le a man a ṭhami a si lai. Market he ai naihnak hmun, phurhlaknak le lamṭhatnak a si lai. Na cin dingmi theikung cu khuati khuacaan vawlei he ai tlak lai i cinnak ding hmunhma tlamtling tein a um lai. Nitlang ṭha tein a hmuhnak a si lai. A pahnihnak, khuati he aa pehtlaimi ruah awk a herhmi. A lum a kih ning, ruah a sur ning, ruah a tuh le tuh lo, ruah a tam le tam lo, vur a tlak le tlak lo. A lumnak hmun i cin khawhmi hai, banhla, thanthling thei, sangphaw, theithu, ungthei, mangkalong. Tlawmpal a linh deuhnak hmun, mangkalong, mitsur, serphun, ta le thei, chestnut, hnuhnun, lakphak, coffee, pukung, thawhphat. A kihnak hmun ah cin khawhmi apple, pears, methei, mirang khuhlu, strawberry le satsuma. A pathumnak, vawlei. Theikung caah hin vawlei vuat, vawlei dum, vawlei tit a chahnak, non a tamnak hmun, ti ai dil lonak hmun a si lai. Vawlei tit a pannak, lung ai phah i lung a tamnak hmun, vawlei a thur tuk a al tuknak hmun, ti ai dilnak hmun, ti ai dil i nichuah a harnak hmun kha na hrial lai. A palinak, ti. Ti fawi tein pek khawhnak hmun a si lai. A panganak, kulhkharnak. Dum ka tuah lai ti ahcun kulhkhar ṭhat hi a biapi ngai. Zeitluk hmanh in vawlei ṭha ko hmanh seh, thingthei tampi cing ko hmanh law, na kulhkharmi a ṭhat lo ahcun pakpalawng a si ko lai. Cucaah na ti khawh a si ahcun thir hrihling in na kulh lai. Hling a ngeimi vul, pangpar kung te hna kha dum hau tlang zawh in na tuh dih lai. Thing in na kulh hmanh ah thing cu a rop zau lai caah pangpar kung asiloah vul te hna cu cin a hau ko. A paruknak, mei ralrinnak. Kannih Lai miphun cu mei duah kan hman tuk caah dum ka tuah lai ti ahcun mei runven hi a biapi ngai. Kan hau le theikung kan cinmi vialte a kangh nakhnga lo hau leng in kumchiar January le February thla chungah mei lam phiah hi philh lo ding a si. A pasarihnak, thlaici erh ningcang, a khang tuah in erh, ti ai dil lonak hmun vawlei a ṭhatnak hmun a si lai. A vang pe li, a san lehmah paruk, a sau na duh zat na tuah lai. Caw ek thing hnah rop nawn na toih lai. A ci lehmah pahnih hlat in na erh lai. Ti hmaanhmaan tein na toih lai. A hnah pali a si tikah plastic sawngkhoi ah na ṭhial lai. Thlaruk in kumkhat le cheu a si tikah tuh khawh a si. Plastic dur in erh. Plastic dur a tawlei kam ah na vih lai. Vawlei ṭha nawn kha na rawn lai. Cu hnu ah thlaici na thimmi kha mu khat lengmang in na erh lai. A cung in vawlei lehmah cheu thuk in na khuh lai. Ti hmaan tein na toih lai. Kumkhat in kumkhat le a cheu a si ah na bunh khawh. A si khawh ahcun plastic sawngkhoi chungah cheuthum cheuhnih kha vawlei na rawn lai i cheukhat thatse na rawn lai. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.